Pull it up, selector. Hey, leuk. Ik beweeg van zin. En hoe verder praten? Doe het ook. Meer keuze, meer drama, sprong in de klas om. Ik wil graag dat er meer eten op school komt. Dat we vaker kunnen op school eten. Schoenen aan in de klas en nog veel meer. En de soep was heerlijk. Hoi, wij zijn Floor en Sanne. Ja, dat zie je niet echt. Mogen een nieuw fietsenhok waar de fietsen in kunnen. Een, zeg maar een oprit, een parkeerplaats voor de auto. Jij mag verder gaan. Ja, die kleine kinderen die moeten in zo'n klein fietsenrek en de grote kinderen moeten in een groot fietsenrek. You understand? By Rashida.